Gutigana anayo omujumbe wa West Omogirango omosike Steve Omogaka nigo bono anyarire kuboria abarai na boigo abana siasa kurase county ya Nyamira na boigo orogongo rwa Gusiro ensi banyare gutiga gose banyare gukiania siasa chipwateraniti university ya Nyamira nekiro atabire buna ekigambiro kyanyarite kunacha nigo university yora chikwagacho ase chinsemecho gose ase chinsemo chiri kya bonyoro nekiro kuboria abarai bande bonsi bagende kwa kiriogi batige kupikirania university yu ase siasa chabo chierituko ase erinde nechinga kechecho nigo anyarago koiraniria ekegambiro mbuya ase okurusia ekina igoro yo moroberio bokorika ose bokorika kwa banyanyembo aiga asense ya Kenya nekira kuboria abasae korwa ase chinsemo okubo muno iga sorogongo rwagusi banyare kwerikia ase umoroberio yo bwa serikali gwetirase kyombekeri kya National Police Service gete kuraburia abarai batagete ebirogo abwo konya babwate imirimo iyo serikali ere menene inchungora asamangana ye university ya Nyamira asituanye rusiri ngale abamwari ngo mumanyete ekimwakorete ni university iyo yesomo eshimiwa governor Nyagara Muminto arweto buri mukia banyoru university ya Rosigwo kurwe Eldoret mokoreti kende bono igekaro tuachire tuanyalire tuansire safari yoko agache university ya Nyamira gwansira kia banyoru nakogenda gwichinse mochinde tari masikani ekero mugotenoka gotebya abantu nga gazette notice teyo university ya Nyamira igere branch ya university ya Kisii ekorera university yigo ikebe university ikoro kunyamira igoko gazette ya university ya Nyamira etarachinere rwetu aramaguru omwana gako gende sukuru li tukabyarwa eyege go demonstrating abantu mbali batemanyeti batamanyeti amachiko batamanyeti enchire university ekoroswa incho mujumbo West Mugirango oyo ole aso mustari yo motwe yoko lera na kubwatisi na gusira na magama university ya Nyamira erwe aso rusagerwa Kisii egeratwete nenere gongo tebya bagusibaito ngana abangaini mule mubaise kungainwa n'abantu batato konyete konyore university ye karo babwate chinguru baka bagatusiekera noene egioski ki university tuabwate tiganya sa tokonye university iyi ya Nyamira ekolera ne university ya Kisii etwale amaguraye etwale chinsagi kyaye etwale echata ye university ya Nyamira na yongo ikaranale egekogera se budget ngobe katole chietaneti 3 billion shillings chigo chikwagacha university ya Nyamira egere imanyeko ewe chata yaye yetenenere ngonto ketwa kirekigambere kana nagiense ngambi yamono asuko igwera na kurusiororo injunction babegete yogotenania okolika kwa abasaye baito ko baba fukali ba police ikine kikonya kiagamiru kiaelire naende machiko yense tari wanja ngeke gambiro naende keigure file yende yekina asekina ekoti yeyo yakwanire yakulire yasiekire file yeyo nabakire ngambu yamono nakuburia abasaye baito bali babwatira ngoyoko ba abaskali kamuranche morosia masakaraino lituko bakulika sechinse mwao mwe presentie egere na intutonyole esha ya mabagali ya toire yokulikwa asabaskali